Hello, loite ho, viewers ho, nadam jing u hinam? Tahsa damsel a ikimuto kit thei jeh uvin Pathen ithangvah uve. Tuni lha hin video neocha, chomcha khat hin sem inge katin. Hiche chu ipi ham itile, atamjo hin tu ahung lhung ding Sunday ni hi Father's Day a iman diu ahin. Amang lou jong chu um maithei nante hijongle, amang ho ding ahin, chujongle ana mang ho, ana mang aum ta hijongle ana mang ho a ding ahin. Amang lou lai aum a hijongle ahin mang kit ho a ding ahin, abon a dingin neokhat thu khat na, message khat kapeh nom in, hiche chu ipi ham iti ahile, adang jong ahipon, ken bol thei imacha kanei pon, hijeh chun tuni hin kabol thei sunsun kati e, lunghempina kaphong in, chujongle ipi ham, igel nop mo lou diu, nute, aji um talou ho, chujongle chate apa um talou ho, meithai chaga ho, ti tanya na, nalmo lheh jongle, meithai chaga ho jouse a ding kalunghempina kahin phong in, chujongle kangailut nau kahin phong masa e. Tuni a hin kasei nom hi adang jong ahipon, pa umlouna insung kiti hi thomhao mama jeng, chujongle minu jong lolhing tah a pang jou lou, chujongle chate jong ahi ding banga seilen jou lou ahin, hijongle tuni hin nu pate umlou ho a dingin hingjing Pathen aumin, chule chate pa umlou ho a dingin ipau Pathen aumin, hijeh chun Pathen a kona lungmonna le lolhinna kiti hi ima jouse alhasam beihel ahi jeh in, lungmong sel le lhamong sel a i um theina diuvin Pathen koma jong taona in kigeldoh to jing u hitin, Pathen in kei phatthei eiboh in, tuni hin mihem tampi phatthei chang jou lou, aji toh acha toh damkim kei, ja um nom jongle um thei talou a thina akhan tampi lah in, Pathen phatthei bohna jal in kaji kacha toh damsel in ka um in, hijeh chun Pathen kathangvah in, chule nute ho le chate ho koitabang apa um talou ho jouse, kajanau le kangailutnau kahin phong uvin, keiho family in jong. Chujongle Father's Day ahi tah ding jeh in nalunghem diu, nalungthomhao diu, kahin lunghempi uvin, kahin lungthomhaopi uve ti jong chu kahin phondoh ahin, chutah jongle ipi ham, YouTube ho ivetna, Facebook ho ivetna ahile, ipi ham, tunai chacha in jong mi dammo veiset jeh a thi ahilou ahile, ipi ham accident a thi tampi aumin, chuho jouse hi iga gel ahile, kipah tah a nikho ho hi alem theilou diu ahitai ti hi kamun, lunghempi um kasa mama jingin, vannoi leiset kolkim vel neng li sung hi phatah in kichon thei henlang, kive henlang, hi henlang hile, mihem hi akipah sanga akap ahiloule alunghem tamjo ding ahi e ti hi kalungmit in kaga gel in kaga mudoh in. Hiche ho jeh hin tuni lha hin ipi ham, lunghempina message ho tabang ho kahin seinom ahin, kahin seidoh ahin, chujongle kagel in kangaito in, ken kaji aumin, imacha kabolpeh joulou vangin pate nikho hi nomtah a kaman ding ahin, hijongle pate umtalou nute ijat ham khat hi mi lah in kikap henlang kilhisoh hijongle lungguh tah a hi imitlhi long ding ahi ti hi kaga gel in kaga mudoh in, hijeh chun nute ho jouse jong Pathen in aji umtalou ho nute ho jouse lhamonna lungmonna napeu hen ti chu kahin phondoh ahin, chutah jongle ken imacha kabol theilou ahivanga lungmonna lhamonna nape diu Pathen aume ti kahin seidoh ahin, chutah jongle chate ho, Hinge chate konkhat chu anu a lungmong a apa ngai jongle ipi ham angainatna ho chu anu chunga seplha a mong tah jong chu um maithei, konkhat chu apa lhangai tuntun jong um ding katahsan in, amaho chate ho jouse jong chu Pathen in lungmonna lhamonna napeuvin tin, chujongle pate khel a nakingaina diu nu nanei nalai jiuvin, nanu napa kikoma nu nanei ho, nanute ho jouse, ahilouva hijongle chate konkhat chu anu jong apa jong umtalou jong um maithei. Amaho jouse jong chu nahin sinlen a anglum a nahung khanletna na insung mite jouse chu nanu napa banga nagel a, kipah le thanom tah a hinkho namanpi a, sei nangai a, athuva nanun a, Pathen ging puma hinkho naman a ahile, nanu napa umta hih jongle, hingjing Pathen nachunga alunglhai a ahi ahile, nanga dinga lolhinna lampi lentah hiding ahi ti chu kahin seidoh nom ahi chate ho. Chujongle hiche message kahin peh hi kalungguh tah a kapohnat khat ahi jeh a chu kahin bol ahin, chamkim lou tah hijongle chamkim tah in ana gel u hitin, chujongle ipi ham Pathen in lungmonna thamonna dihtah, lungmonna chomdang beh khat nangho nahin peuvin tin, kum kit, khovei kit, khovei kit lang jong lungmong tah a mang thei jing dingin lungmonna thamonna Pathen in nahin pe tauvin ti chu kahin seidoh ahin, chujongle nu le pate kikimsel a um nalai, dam nalai ho jouse jong, nute ho, chate ho jousen pate mit a mu thei inei nalai jeh uvin amaho jal in Pathen thangvah u hitin, chujongle ipi ham, amaho kipana dingin alunggel ho, angaito ho hetthempi u hite ti jong chu kahin sei hin tin, chujongle muntina hiche ve jouse pate ho ahin, nu le pa, sopi u le nao, loi le golte ho jouse koma kahin seinom chu ahile channel hi athah ahin, ka launch na hi sot nailou ahi jeh in, kahin bolpat na hi sot nailou ahi jeh in, video jong chu atam naipon, ipi ham nuina thei ahilouva le ajat chom chom neocha cha kahin bol panpan nalai ahi jeh in nei kithopi nauvin, like, share, subscribe ho jong neihin bolpeh jiuvin ti chu kahung taona ahin. Tuni lha a message chomcha kahin pehna ahi, alhinglel, ipi ham hiti jep hin ga sei le hoi ding ahi, hiti jep hin ga sei le ti ho aum ahi jongle comment a kiheto u hitin, na comment a neihin hil uvin lang, akit tengle hiche sanga hoijo phajo a iboldoh theina diuvin. Kei hin atamjo ahin topic sharing la hi katha anomin video, thil dang dang sang hin, ipi ham topic sharing lang hi katha nop jo jeh hin. Hi topic sharing na thanop ma hile hiti lam diu hin bol in lang ahilouva hile topic hiche che ho jong hi het kham kham in hin sei o ahilouva hile ngaikhom u hite ti ho jong inei thei uva hijongle comment section langa kiheto u hitin, ken jong kajo kham kham a, kabol thei kham kham a, taona toh tho a kahin bol jing ding ahi e ti jong chu mipi jouse, viewers ho jouse koma kahung taona ahin, seikhel, bolkhel aum a hijongle kingaidam u hite. Tuni lha a message kahin peh na le, nakoma uva, kamucha kahin seina hi jong chu hinte, kakipah e.